繼續咱來看佇咧冰島的西南部，過去這兩禮拜以來，因為火山的活動造成的地動，上無是已經有2萬擺啊。氣象單位講，佇咧塗跤底的岩漿，真有可能是已經形成岩漿的崩空啊。無排除這粒火山隨時攏有可能會爆發。目前當地是已經宣布進入國家緊急狀態，若在地4000人嘛愛馬上隨撤離。徛佇厝內玻璃碎片摔甲滿塗跤，厝內柱仔閣出現篦痕。包括國家冰島受著法格拉達爾火山地區過去兩禮拜一直地動影響，特別是西南部的雷克雅內斯半島的臨海城市格林達維克，14點鐘以來地動有差不多將近800擺，予當局煩惱火山岩漿爆發危機。佇當地初十暗時宣布進入國家緊急狀態，敦促居民撤離。 Núna á 11. Tímanum upplýsti Veðurstofa Íslands almannavarnir um það að ekki var hægt að útiloka það að kvikugangurinn sem hefur verið að myndast næði að Grindavík. Vegna þessa hefur lögreglustjórinn á Suðurnesjum í samráði við almannavarnir tekið ákvörðun um að rýma Grindavíkurbæ. Og almannavarnir hafa samhliða þessu lýst yfir neyðarstigi. 外國媒體報道，雷克雅內斯半島的火山，無動前8個世紀了後，佇2001年噴發，了後每一冬攏有噴發。歷過10月下旬開始，法格拉達爾火山地區發生超過2萬擺的地動，予附近的觀光景點納西瑟湖、南湖佇初九宣布關閉。 Nýjustu gögn sem Veðurstofan sýndi okkur sýna talsverða færslu og stóran kvikugang sem er að myndast og gæti opnast og legið frá suðvestri til norðausturs. Ákvörðun þessi er tekin með öryggi íbúanna í huga. 冰島是全球地理環境上活潑的地區之一，有差不多30個活火山點。過去佇2010年，特別因為愛亞法拉冰河地區發生火山噴發，造成歐洲10萬航班取消。而格林達維克的居民差不多有4000人，當地警消人員除了協助民眾撤離以外，嘛共所有對外道路封鎖，只有留緊急的道路來應對緊急狀況。公視新聞電視東編譯。